Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama ulun Muhammad Nur Hadi Arifin. Di sini ulun akan menafsirakan Quran Surah Al-Baqarah ayat 151 dan Quran Surah Al-Kahfi ayat 56, nang mana keduanya membahas tentang hikmah atau tujuannya diutus para rasul. Ulun akan menafsirakan dengan tafsir Al-Azhar yang ditulis oleh Hamka. Ulun akan membacakan ayatnya, Quran Surah Al-Baqarah ayat 151. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. صدق الله العظيم. Nah, dalam tafsir Al-Azhar, ulun ubah ke bahasa Banjar. Artinya, sebagaimana kami sudah mutus gasan ikam seorang Rasul Muhammad dari bubuhan ikam nang membacaakan ayat-ayat kami, manyuciakan ikam, lawan maajarakan gasan ikam kitab Al-Quran, lawan hikmah sunnah. Jua maajarakan apa nang balum ikam tahu. Tafsirnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam kalimat pemulaan ayat ini, "Sebagaimana kami sudah mengutus gasan bubuhan ikam seorang Rasul Muhammad." Nah, di ayat nang awal ngini, Allah Subhanahu wa Ta'ala ini bepadah bahwa nikmat sidin yang telah dilimpahakan gasan ikam, wahini ikam sudah beisi kiblat nang tatap, pusakanya Nabi Ibrahim alaihissalam. Nang kaya umat-umat nang lain jua sudah baisi kiblat. Ini pang nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lawan badahuluan ikam lawan umat nang lain balumba-lumba gasan menuju kebaikan nang ada di dunia. Ikam kada usah takutan lawan gair menghadapi kritik bagiannya. Urang Yahudi kah, urang jahiliyah kah, bagiannya nang menyambati perubahan kiblat nintu, tu lawan caranya sorang bagiannya itu safih. Artinya apa? Bepandir itu membarang atau kada bertanggung jawab. Nah, ini Allah ini sudah menjanjiakan bahwa nikmat nintu bakal sidin sampurnaakan. Ya, jadi kena habis perubahan kiblat, nah, habis itu muncul pulang nikmat nang lain. Kena ada waktu jua kota Makkah kawa ikam ambil alih pulang. Nah, ada jua nikmat daripada nitu tadi, nikmat nang lebih ganal. Ini puncak dari segala nikmat. Yaitu apa? Yaitu diutusnya Rasul dari bagian bubuhan ikam sorang. Nah, ayat selanjutnya nang maajarakan gasan ikam ayat-ayat kami. Nah, di sini maksudnya parintah gasan bersikap baik lawan kada dibolehakan nang bersikap jahat. Dian lawan nang menyuciakan ikam. Ini maksudnya barasih dari jahil lawan rusaknya akhlak, barasih dari rigatnya bakas kepercayaan selain dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini artinya jua musyrik. Nah, makanya ikam dibari galar jadi umat nang menampuh jalan tangah daripada umat nang ada di dunia ini. Nah, kemudian lawan kaina maajarakan gasan ikam kitab lawan hikmat. Nah, kitab di sini itu ya tadi Al-Quran. Nah, nang akan jadi pambimbing lawan panutan hidup di muka bumi ini. Kemudian nang hikmah itu yaitu kebijaksanaan hidup lawan rahasia-rahasia hidup. Nah, nang dicantumakan ya di dalam sabda-sabdanya Nabi yang dibawa oleh Rasul itu, ya istilahnya Al-Quran dan Al-Hadis. Kemudian di paujungan ayatnya jua maajarakan apa nang balum ikam katahui. Nah, di dalam ayat ini dipadahakan tentang baalihnya kiblat nitu tadi adalah suatu nikmat, tapi nikmat ngini bakalan disempurnakan pulang. Nah, tapi jua sudah ada nikmat nang paling ganal tadi, ya tadi kedatangan Rasul. Amunnya bapagang taguh lawan ajaran nang dibawanya, derajat ikam ni akan naik, akan bertambah naik dari lembah jahilan, dari lembah kegelapan, ikam dinaikkan lawan Tuhan ke atas martabat nang baik, ke atas martabat nang tinggi, lawan ayat-ayatnya, lawan kitabnya, dan lawan jua barakat hikmahnya. Nah, kada cukup nintu haja, makin banyak perkara nang tadinya kada ikam tahu, jadi tahu barakat bimbingan lawan pimpinan Rasul tadi. Nah, makanya banyak persoalan nang ganal, nang dahulunya kada diketahui, wahini jadi diketahui barakat pimpinan Rasul tadi. Nah, ada nang diketahui bakas patunjuk akan lawan wahyu ilahi, Umpamanya nang kaya kisah-kisah nabi nang dahulu lawan umat-umat nang dibinasakan dahulu. Yang dibinasakan dahulu tu bakas menantang lawan ajaran-ajaran Tuhan lawan Rasulnya. Ada jua persoalan nang habis dari pangalaman, misalnya nang kaya bakas baparang lawan bakas badamai. Nah, diketahui jua rahasia nang hanya diisyaratkan sadikit lawan Al-Quran. Nah, habis tu kena tahu artinya. Kemudian tafsir Quran surah Al-Kahfi ayat 56. Ulun bacakan ayatnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. Sadaqallahul azim. Nah, artinya, lawan Kami kada mautus rasul-rasul melainkan gasan pambawa kabar gembira lawan pambari paringatan. Tapi urang nang kapir ngitu tadi mambantah lawan cara nang salah, lawan cara nang batil, agar nang demikian ngitu buhannya kawa manumbangakan nang hak, nang kabanaran. Lawan buhannya manjadiakan ayat-ayat-Ku lawan apa nang diparingatakan gasan buhannya itu sebagai bahan incaan. Nah, inilah Quran surah Al-Kahfi ayat 56. Tafsirannya dalam tafsir Al-Azhar nang ulun bacakan dengan bahasa Banjar. Jadi di pamulaan ayat tadi, lawan Kami kada mautus rasul-rasul melainkan gasan pambawa kabar gembira lawan pambari paringatan. Nah, di pamulaan ayat ngini, padahal sudah rancak ditarangakan tugas rasul-rasulnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, buhannya itu menyampaikan petunjuk dari Allah memakai dua cara. Yang pertama, basyiron. Artinya apa? Membawa barita nang bahagia lawan menggembirakan. Nah, bahwa amun petunjuk Allah nitu dituruti lawan dipatuhi, maka keselamatan jua nang akan tercapai di dunia lawan di akhirat. Nang kedua caranya nadhiron, artinya apa? Membawa barita nang baisi ancaman bahwa siapa nang kada handak mematuhi petunjuk Allah nitu, yang bagiannya maimamakan syaitan lawan iblis lawan hawa nafsu di dalam hidupnya ngitu, maka celaka nang akan ditimpa bagiannya di dunia maupun di akhirat. Kemudian, tapi urang nang kapir membantah lawan cara nang batil. Nah, petunjuk lawan bimbingan nang dibawa lawan rasul-rasul nitu kabanaran nang mutlak datang dari Tuhan. Jadi membantah kebenaran itu salah, melawannya dengan bantahan jua kada cara lain, yang artinya membantahnya itu dengan cara nang salah jua. Nah, jadi melawan jalan nang lurus, paksa mencari jalan nang bengkok. Nah, itu bagiannya. Jadi menantang kasucian kada kawa lawan kasucian jua. Artinya apa? Pasti lawan nang rigat jua melawannya. Ayat selanjutnya, agar dengan demikian buhannya kawa menumbangakan nang hak, nang kebenaran. Nah, ya itu tadi, nang pasti kebenaran itu kada kawa bakalan ditumbangakan lawan kecurangan. Nih, mereka itu pacangan uyuh, tapi kebenaran tetap aja tegak berdiri. Nah, kemudian di peujungan ayatnya, lawan bubuhannya menjadiakan ayat-ayat-Ku lawan apa yang diperingatakan gasan buhannya itu sebagai bahan iincaan. Nah, itu pang sudah nang dialami tiap rasul nang handak menegakkan kebenaran lawan keadilan, atau orang-orang nang mengikuti jalan rasul nang membelakan kebenaran lawan keadilan tadi. Musuhnya kebenaran itu kada kawa membantahkan kebenaran lawan kebenaran jua. Ini jiwa bagian itu dasar kosong, lawan buhannya itu sombong bakas mengandalkan kekuatan diri bagiannya seorang. Maka saruan lawan ancaman Tuhan lawan Rasulnya itu bagiannya uluti, bagiannya maejek, bagiannya maolok-olok, bagiannya merendahakan, bagian menyambati, lawan maancam handak main karas lawan bagian panyaru kebenaran itu, amunnya sudah tadasak. Nah, kada kawa lagi, kada tahan lagi. Itu pang alat-alat nang dipakai bagiannya nang kada handak percaya atau orang-orang kafir itu nang ada. Nah, demikian tafsiran Al-Azhar untuk Quran surah Al-Baqarah ayat 151 dan Quran surah Al-Kahfi ayat 56. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan ini bermanfaat gasan bagian pian. Mohon maaf ada salah kata dan khilafan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.